Hnub no yog ib hnub uas kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv zoo siab rau qhov kuv tsis xav hais tias hnub no kuv yuav muaj hnub no los sawv ntawm no thiab tau los hais lus rau kuv cov me tub me nyuam, rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws hnov thiab sawv daws pom. Tab sis kuv tseem muaj txoj hmoo uas hnub no kuv tau los hais lus ntawm no rau sawv daws thiab mas kuv zoo siab tshaj plaws li na. Hais rau kuv cov me nyuam paub txhua yam ces nkawd twb hais tag lawm. Kuv yuav tsis hais, tab sis qhov kuv hais no no mas yog kuv zoo siab dhau rau kuv cov me nyuam. Hais rau cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv tag nrho nej txhua txhua tus, kuv txawm tsis hais nej lub npe ib tug zuj zus los nej yeej paub tag lawm hais tias nej yog kuv cov me nyuam. Kuv hais ib los rau nej sawv daws xwb los nej yeej paub hais tias kuv nyiam hais rau peb sawv daws no na. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tag nrho kuv cov me nyuam yeej tsis hu kuv ua niam yau, hu kuv ua niam no xwb. Kuv txawm tsis yog tus yug los lawv yeej hu kuv ua niam tag nrho, qhov no yog qhov kuv zoo siab tshaj plaws rau kuv cov me nyuam, hais rau nej paub li ntawd na. Txhua txhua tus me nyuam, txhua txhua single dollar uas nej tau muab coj los siv rau lub party no rau peb cov laus no, kuv ua tsaug thiab kuv zoo siab tshaj plaws rau nej cov me nyuam txhua tus na. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv hais tsis tau ib los dab tsi tshaj qhov no, tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab na, kuv zoo tshaj plaws loj tshaj lub ntiaj teb no, thiab kuv yuav khaws nej txoj kev hlub no mus rau kuv lub siab no mus kom tag ib txhis. Es thov kom nej ua txhua yam zoo rau peb cov laus lawm los tom ntej no kom nej cov me tub me nyuam yuav pom nej lub txiaj ntsig hlub nej, es yuav nim no ua rau nej kom loj tshaj li qhov nej ua rau peb nawb mog cov me nyuam na. Es kuv zoo siab tshaj plaws thiab kuv ua tsaug tshaj plaws. Tiam sis ib qho mas kuv yuav hais phij xej rau kuv tus me tub Zoov os, me Zoov na. Thaum peb tuaj nyob txom txom nyem, peb mus thov nyiaj pem fem noj xwb, tsis muaj nyiaj li. Koj nrog kuv nyob kuv cev tsis tau ib qho nyiaj rau koj. Koj mus ua tham lawm, koj hu los txog kuv tias kuv niam, kuv nqhis ib tug qhob noom es koj yuav xa tuaj no xwb. Kuv mus yuav tus qhob noom xa rau koj mas kuv hlub koj. Txog hnub niaj hnub niam no kuv tseem hlub koj hauv kuv lub siab no mog. Tab sis kuv tsis muaj ib qho dab tsi rau koj los koj txhob tu siab os. Tiam sis hauv kuv lub siab muaj txoj kev hlub npaum li cas rau koj, hnub no kuv qhia rau koj paub me Zoov. Hlub koj tshaj plaws, thaum koj hu los hais tias koj nqhis tus qhob noom es kuv yuav xa tuaj rau koj, yog tus qhob noom chocolate xwb. Es kuv hlub koj los txog niaj hnub niam no es kuv xav ntsoov hais tias cas thaum ntawd kuv txom nyem ua luaj, kuv cev tsis tau dab tsi rau koj. Thaum koj mus thab ham lawm koj txom txom nyem koj hu los txog tus qhob noom no xwb mas kuv hlub koj laus li no no nyob rau hauv kuv lub siab kuv qhia koj paub. Hais tias koj niam tseem nco ntsoov hlub koj txog qhov ntawd no no mog. Hais rau kuv cov me nyuam tag nrho, nej sawv daws, kuv yeej hlub nej txhua txhua tus mog. Tiam sis kuv yog ib leej niam ruam ruam, kuv tsis txawj khwv, es kuv tsis muaj nyiaj li lwm leej niam es kuv yuav cev tau rau nej txhua tus, kuv yuav pab tau rau nej. Nej mus kawm ntawv, kuv paub hais tias nej txom nyem npaum li cas, nej tsis muaj nyiaj mus siv tom xub kuj, kuv hlub nej heev. Tiam sis kuv tsis muaj, kuv cev tsis tau rau nej. Hnub no nej txhua leej txhua tus ua tau nej niam nej txiv tag, nej los ua kuv niam kuv txiv tib si. Es nej mus khwv txaus nej noj, nej mus khwv yug tau nej cov me nyuam tag, nej tseem mus khwv rov qab los yug kuv.